Тухтӑрсем чирлӗ ҫын патне планшетпа ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫакӑ вӗсене ун пирки мӗнпур информацие тӳрех пӗлме май парӗ. Малашне вара хут ӗҫӗнчен те хӑтарӗ. Алевтина Баринова тухтӑра час-час киле чӗнет. Ку меллӗ, юн пусӑмӗ ӳссен е температура хӑпарсан черетре ларма ансат мар. Анчах пӗр ҫитменлӗх – ал айӗнче медицина картти ҫук. Ҫавӑнпа та анализ кӑтартӑвӗсене пӑхса илме ҫук. Хальхинче вара тухтӑр Алевтина Леонидовна больницӑра хӑҫан юлашки хут пулнине те, мӗнле анализсем панине те, вӗсен кӑтартӑвӗсене те каласа пачӗ. Ҫакна тума планшет пулӑшать. Электронлӑ карттӑ тултарнӑ май кирек ӑҫта кайсан та информаци ал айӗнче. Техникӑпа тухтӑрсене нумаях пулмасть тивӗҫтернӗ. Наталья Ежова тухтӑр пӗлтернӗ тӑрӑх чирлӗ ҫынсем пӑлханса кайнӑран мӗнле тӗрӗслевсем тунине, мӗнле эмелсем ҫырса панине манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та электронлӑ карта ал айӗнче пулнӑран чирлӗ ҫынна ытлашши ыйтусем парса хумхатмаҫҫӗ. Ун патӗнче ирттерекен вӑхӑт та 5-10 минут таран чакать. Ку вара тата 10-15 ҫын патне ҫитме май парать. Поликлиникӑра вара медицина картти ал айӗнче пулсан та пӗрлехи тытӑм самай пулӑшать. Ытти больницӑри тӗрӗслевсем, ытти тухтӑрсем панӑ сиплев куҫ умӗнче. Ку системӑпа пире питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм информацине пациент пирки куратпӑр. Мӗнле анализсам, мӗнле диагнозсам уна пациента лартса панӑ. Ватӑ ҫынсем хӑш-пӗр чухне манса каяҫҫӗ хӑйсен диагнозӗсем пирки. Ҫак программа пире питӗ пулӑшать. Эпир хӑвӑрт кӗрсе пӑхатпӑр, мӗнле диагноз лартса панӑ пациента. Ытти тухтӑрпа канашлама та ансат кун пек. Уйрӑмах больницӑра ку е вӑл специалист ҫук чухне пулӑшать. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑри мӗнпур ФАПа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитмелле. Ун чухне медицина тытӑмӗн информаципе аналитика центрне фельдшерсем те кӗме пултарӗҫ. Ялта пурӑнакансен вара анализ кӑтартӑвӗсене пӗлме больницӑна каймалла пулмӗ. Шӑпах ҫак ӗҫе аталантарни Чӑваш Ене сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи цифра аталанӑвӗ енӗпе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 5 регион шутне кӗме пулӑшнӑ. Надежда Яковлева, Дмитрий Салманов, Республика.